Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Barek Llah ma rxayrat n Sidi Ṛebbi. Xwa ǧwan tilifun. La, maɛlic, ksi. Xas ksiɣ. Ikenni. Ad jawbeɣ. Allô? أهلا سي بويفيران. بصحتك وراحتك. شكون معايا؟ والله العظيم إلا كتبان بحال العريس. اش كتقول، اش كتقول؟ وشكون بحالك جالس مع بنت زوينة وصغيرة؟ قلت لك شكون انت؟ معاك مغريرو. شكون هذا مغريرو؟ الفيلالي. ويلي، ما عقلتيش على الفيلالي اللي بعتي ليه أرض بوراق مزورين؟ لا، ما عقلتش. حتى من بعد ونهضروا. لا، بلا ما نهضروا. أنا عندي طلب واحد، ما يديش منك 2 دقايق. الباب راه تسد، وانت مع بنت قاصر في الطوموبيل، وربعة الكاميرات من ربعة الجوايه كيصوروك. سؤال واحد بغيت جواب واحد، ودغيا قبل ما يوصلوا صحاب الحال. فين مخبي فلوسك كاش؟ واش ندير السكن؟ لا، لا، وسيغ د وحدي. الوقت كيدوز أسي بويفيران، والبوليس جايين في الطريق. فين الفلوس؟ ما تنساش، راه عندي دواسا اخرين خانزين. شحال من بنت صغيرة ضيعتيها. قضية الحورية مازال ما سالاتش. إلا كنتي ديما كتسلك هاد المرة ما يمكنش، حيت منين ما درتي كاينة كاميرا. وبلا ما ننسى داك التصويرة نهار قتلتو إيدير، وقفتو على راسو انت وخوك. أنا ما قتلت حد. قتلوه الرجال ديالك وانت راك مصور معاه. أنا صيفطت لك التصويرة، شوفها ونعاود نعيط لك، ولكن ما نزيدش معاك الهضرة. غتقول لي فين خبيتي الفلوس. عيط له دابا. Si Buyfiran, ɣari rexbar qa ggʷaḍen-d ɣak policiers ar xu. Ira ɣid ij umedduker-inu ixeddem akisen. ألو. فين؟ فوق السطح ديالي في السارجة، ولكن غادي نمشي الأول. بلاتي حتى نتأكدوا باللي الفلوس كاينين في بلاصتهم. Nniɣ-ac amedduker-nni-nec di Lḥusima mamec? Win ɣa ǧi ḥarrag-nni? Wa, wenni. Qa Buyfiran inna-k ɛah. Ar melmi ɣa neqqim neccin nḍeffar tireqquzin n Buyfiran waha? Ar melmi ɣa nessisen neccin arwa? Ur d-ifhim. Lweqt tɛeddu a Bisbis, u neccin ixeṣṣ-a ad nḍebbar x uzeǧǧif-nneɣ. Ci igga uḍebbar. Necc d bba d iḥerragen, necc ad kellfeɣ s min iqqimen. Wah, ict d icti. I melmi texsed manaya? Cḥar ma zic ḥsen. Ad teksed cwayt n lweqt ad ggeɣ contact. Maca war tegg bu contact a Ziraw, qa twarid. Ɣaneɣ bu lweqt. Aqc-a Lḥusin, jar-ak d Spanya ɣir xra yan rebḥar. 5 n tsaɛatin ad tirid gi Andalusiya. Wa ɣak min da ɣa tegged qaɛ. Wa ɣak yemma-k, wa ɣak baba-k. Min c-iṭṭfen danitin, ha? Ṣaleḥ ṣafi yeqḍa-yas kulci. Wa ɛawed min zzay-s ɣa tqecced? Min ɣa trajid zeg iccen am wenni? Mri d ak-ccin rxir, ira ig-ak ci n taddart, ira imerk-ak, ira ithella dak. La walu a Lḥusin. Qḍant-ak. Qqim daɣ lmacakil d imxumbar. Waxxa qaɛ min ɣa tegged, smun-ak i Yusra, tazud mays ɣa tekked, aqc ɣa Spanya. Traḥed ad tebnid tudert-inek zi jdid. Ẓa Malaga, niɣ Kanarya, niɣ qaɛ d uɣa ula manck, mani teǧǧa rxedmet. Mi tzemred ad teqqimed daniti, ad tḥeṣred, ad tḥeṣred. Mara ur teḥṣired ak Ṣaleḥ, ad tḥeṣred ak lmexzen. Xaxra d ammaḍ Mḥend ɛad zik ḥsen-ak. La a Lḥusin, ɣak a ci ɣer lxarij. Qa wa din min ɣa tekked. Cḥar d iwdan i din iruḥen uxa neddmen. Wa ɛawed Yusra muḥal ma texs a c-tetbeɛ. Niɣ tessned min ɣa tekked? Raḥ siwel akis. Mcawar akis beɛda. Aqqam dɣi nɛemmer-itent. Qa tinat tineggurat. Alu. Ṣafi, qqayen ɣaneɣ. Ṣafi. Alu. Waxxa. Ṣafi, waxxa, ɣadi nemci daba. Ṣafi, ɣadi nemci. Waxxa, waxxa. Ḍḍaɛ tɣuc xafi. Muṣiba ya. Yalla ḍḍaɛ. Mehla ma teggid walu. Uci ɣa hni minut zi lweqt-nnem wa. Xarṣeɣ mliḥ, ufiɣ-am lḥeqq. Acimi teggiɣ aktenni? Ad semḥeɣ g icten am cem. Ṣafi, a Nawal. Ad as-ṭelqeɣ i Amina. Minzi ufiɣ wa zemmaɣ ad ddreɣ bra cem. Ad tekkad, ad tugad cway cway xak. Ḥedd ur yeẓri ḥedd. Niɣ mara tugid inna-k leɛqel-inek ci n ḥajet, ad k-ɣdant ccuha temɣar. Yalla. Kka bra beslama. Nawal, qa ssawareɣ. Ad tekkad niɣ lla? Tebbet mliḥ. Ffeɣ-iyi berra! Mani teggʷared a Amina, mani? Ma tessned min tegged niɣ teggʷared ɣa zzat waha? Qa wenni d Menṣur. Tsemḥed dayes ktar zi 25 iseggusa zeg wami. Twarid zeɛma ad yettu qaɛ min das teggid? Tabbet a Amina, aqa ad yiri ustaz-im intaqem. U ɛawed ṣareḥ. Tumned ila lmeḥkama kidem ttas. U netta ad yesqaɛ xmid ca wa yewqiɛ. La, la, la. Cem tessned ṣareḥ ɣa nečč ssem i das-yuca Sidi Ṛebbi. Menṣur wa t-iḍeffar ca. Wa yeǧǧi ca am cem, ɣam taddart, yeǧǧi-m, aryaz. Iwa zeɛma ṣareḥ, diri wa yeɛqir ca Menṣur. Maɣar cem dɣi a tɛeqred? 100 di 100 yegga ixef-nnes wa t-yeɛqir. U 100 di 100 yegga kis lmeɛrifa n ɛmada. Maɣar mayemmi dam-yenna as-d ɣari ɣar ljemɛiyya? Ha? Yeḍhar illa ṣareḥ kulci yiwet-as leḥsab. Yexs ad tṭelqed s ufus-nnem, ḥuma ad yawi Nawal di lxaḍar-nnes. Ih, irfu ḥraymi. Ih, ya Ṣaleḥ. Tella zik ussan. Tɛezzuɣ-ak Nawal mecna wa yelli. Ma teccid ur nnac, ma teɛmid. Mara min ɣa tegged, jmeɛ lefrus-nnec, tisid yeǧǧi-c d temɣart-nnec, tewzed ssa ɣa berra. Ḥsen-ac maci lefḍiḥa wa ɣas ddif ura d iḍan. Yeḍhar illa wa ad yeqqim i lmux umbar. Ṣafi a Bu Ifiran, min xef tuɣa tɛezzud tufid. Temsarrac am waccur-nni yeqqimen yeṭṭaw yeṭṭaw armi yersa x usennan. Iwa rxuh n rɛmar-nnec. Mmi-c aqa-t itmetta. Agra iwin-ac twamẓiwin n tidet. U ɛad ɣasent ttṣawar-nnec aked tḥenjaḥin-nnec n yeǧǧi-c. Wallahi ma tsetḥid. Ura d idammen yeǧǧan deg iwdan. Mamec yeǧǧa baba-c? Am lebda wa, min iwca Ṛebbi d rebḥa. Ad ɛebbeq tɛali xi xafi. Dis tekkid ɛziz i waǧi bu drust. Tiweḍ lweqt ad as-ddaɣ ssmaḥ. Pikant d Bisbis qabden ad xedmen jmiɛ. Gussan ad ggen ij ubixi n iḥarraken. Mi xsen ad ggen ggen-t. I rxed-nni, maɛlic? Wa turid min d-ǧǧiɣ a Musa. Cafeɣ itmetta ij ifassen. Agra-inu iruḥ marra. Ɛni xas ṭwasa xaf ismunen. Cceɣ arraba-inu iɣḍes zi mermi. Tasɣatin deg ugazin. Ɛafak. Ac m-sseqsiɣ. Teffɣed ca ma tɣimid di taddart? Xmi teḥdajiɣ ca. Zeɛma mara ad xecmeɣ ɣer lqahwa, ad texsed niɣ lla? Nec abdi yak iceggiɛ ɣer taddart d aṭas xafi. Ɣam lḥeqq. Bac am uxt wariq lmerḥum aṭas seg wami yemmut. Ɛemmas ur tfekkar ad tɛawed lḥayat-nnem zi jdid. Samḥ-ayi, ad adfeɣ. Armi d rexxu i dewreɣ mliḥ. Lla a mmi, mac ma yegga wenni qa d ɛziz-ic. Wenni waǧib wa d ɛziz a baba. Uc ɛemmas ad ttuɣ mi ɣa ak-d-iksi taxdemct azzuc-ineɣ di ṭṭweɛ n tmart-nni d awem-d-ijja baba-twen. Yemma meskina wa tuci minzi tettebra. Tuɣa ttenzi truject tekkes-d ǧǧuz. S unexriɛ tewḍa yusɛar-as ujeǧǧif ag uẓru, dinni teqqim tuzex. Waxxa tuɣa-yi d ameẓyan, manayenni qa ɣari ca tiṭṭawin. Ɛemmas ad ttuɣ. Manayenni, tira n Sidi Ṛebbi a mmi. Sidi Ṛebbi wenni bu ya Muh. I tmart-nni d awem-iwi s ttezwir d ixarriqen. Sidi Ṛebbi marra wenni iggin ca wa iḥri a t-ixeṭṭ. Ammu ɣa teqqimed a baba, ur necreb da imɣar. Ammu ɣa teqqimed. Tudert a mmi qa d istertiyen. Iḍennaḍ qa yeɛdu ad itɛiqib ɛemmas. Nhar-a, haqq ceggu ad yeɛdu. Tiwecca wa nessin min ɣa yiri. Fec-as samḥ-asen i yiwdan-a, fec-as nnfus-nnec. Qa ddenf wa iḥri. Nec, ček, nitni, marra nekka neɛdu. Taɛrast-nni dayes ccna wa ineffeɛ ca, dayes ɣar hadi ixwan wah. Cemma texsed? Ṣafi, ɣa siwreɣ akis. Ini-as wa teḥdijjeɣ ca. Ini-as tennid. A taɛrast wa t-ssineɣ, ssedḥiɣ. Ini-as tennid. La, ɣa ini-as-t. Izmer nniɣ-as-t nec din wa ca n ḥajet nniḍen. Xseɣ ad am-iniɣ, txarseɣ nwiɣ ass-a di tati. Ḥenẓeɣ di Spanya. Ammu tuɣa teqqareḍ zi lebda. Wa yeqqim da waru, ha itawi-t rriḥ. La twalid a nican. Ṣafi, tiwḍa-yi iɣes. Mac mi ɣa nesqar? Wa texsed ca? Wa xseɣ ca ad amneɣ. U mbeɛd ad ndemmeɣ mammic umneɣ. Am lebda. Aqdim. Ssitimeɣ zi-s ad tsawent ad tirid mliḥ. Imi iǧǧa uɛaruḍ-nnem? Maɛlic a yemma. Ɛemmu Ḥsen yessen-iyi dinna. Imi teqqared ammu? Qa necc d yemma-m cem d-yeǧǧi. Ɛawed qa wa d-ihedder kullec ad iɛic weḥd-s. Maɛlic. Ɛemmu yectad. Iwa cemmi twaran a yeǧǧi? Amcan-nnem qa da. Ssneɣ a yemma. Ssneɣ illa yamcan-inu qa da deg uxxam. Kenza, imi teqqared ammu? Qa amcan-nnem qa tra deg wur-inu. Lmuhim a yemma, nnumru-inu qa-t ɣam. Melmi teḥwajed ca n ḥajet ṣuni. Iwa wa tettu a yemma. Kur marra marra feqdeɣ-d. Ncallah. Iwa ṣafi. A cem-jjeɣ rxu. Necc wa ǧǧiɣ bu am yiwdan marra ar ḥussay. Neccin d imeddukar. Seg mi zi d ac-traqiɣ. Waxxa a ṣaḥbi, ticti-nnec tuɣa tiweḍ ɣar iɣes. Necc ur nwiɣ walu ay ameddukar. Acku d ifhimen wa. Ax, ad nebda zi jdid, u nettu kulci, u neḥseb ixef-nneɣ neccin d tarwa n lweqt-a. Bis bis aqa ɣa ca iḥarragn di Lḥusima. U tuggid ad aɣ-izzenz i Bu Ifiran? Tiqqiɣ dayes, nzi necc i t-iɛebban. Imma ɣur day-tcawed? Nniɣ kic ɣa cawaɣ ɣir Ḥusayn, Allah yehdik. Ama kidi txedm, texdem kidi. Mara di tegged akeccuḍ di tjarrat aqa nnehra. Axxa, melmi ɣa nebda ssabis? Haq c teɛjib dayen. Zi ssa ijj n yumayen. Ixess-ic ad tɛedred abrid, ad tessawid iḥarragn ɣar Muct. Ɣar ad tadfem rebḥar, ruḥet direct. I mani ɣa teffeɣ tɣerrabut? I necc min day iruḥen? Ṣenneṭ ad ac-iniɣ. Qa necc d Bisbis ɣaneɣ kulci. Qa nexs ac-negg akid-neɣ wa a ṣaḥbi. Waxxa sidi. Ad ḍebbaɣ taɣerrabut nnit, u ad tt-nedheɣ nnit. Bravo, haq c teɛjib dayi. Bessif xay, aṭṭas zeg wami ma xedmeɣ. Ruḥeɣ ad jjeɣ cwi n tmenyit, qa twarid, tbaɛ idurar. Baz, mu day teɛjib lxedmet ay aryaz. Tuɣa tqefqif zzens marra. Igedday, ha, inay, am iskic mdeḥ. Sir, sir. Aruḥ a Bu Ifiran, aruḥ ay ahbuj, afurma ɣ ukamyun, ar aɛqer ufidus. Ɛni d cenneɣ-nni. Aruḥ. Wayara, la yara, la wayara, la buya, wayara, la yara, la wayara, la buya. Aruḥ a Bu Ifiran, aruḥ ay aberraḥ, kilu n baṭaṭa itɣir-ak. Wayara, la yara. Tfel ca maɛa? La, walu ɛad. Twara ta tegged labas nican. Wa min yuxan ay amcum? Zyan Bu Ifiran. Min teqqar? Ixni mecḥar di ɣa yekkan? Msay truq Larba, seqsi dayen c. Ma tuɣa tɣic qa ḥesbeɣ akis-nni. Fi ṣaḥbi, ibi mec teggid niɣ a ṣaḥbi. Din ijj n hemza nniḍen aqa teggwat. Iwa zid siwer mix di teqqaḍ d awal. Pikantismu n txas Bisbis d Lḥusin. Xsen ad ggen ca n tbyaxit. Mani, mermi, azem imejjan siwed lexbar. Ciao. Ṛṛaḥim. Aqa-yi a sidi ṛṛayes. Ibda xseɣ ad seqsiɣ tettuɣ. Azux isem-ik, ur c-ufiɣ ca g lmuwaḍḍafin. Necc d Cawec wa a sidi ṛṛayes. Ssneɣ, ssneɣ. Suni azux isem-ik, azux ak-sewwiɣ lweḍɛiyya. Necc d Si Bu Ifiran. Minzi baba d familya n temɣart n Sati Aḥmar. Tifcawya iṭṭus. Photocopie la carte, ḥusn ssira, ɛad dɣi. Mari ktab as-resmeɣ qbel ma kkiɣ yici. بارك الله فيك a sidi ṛṛayes. بارك الله فيك. Ac-iḥfeḍ Ṛebbi, ac-ijj Ṛebbi a sidi ṛṛayes. بارك الله فيك. Nelha kuya uya, armi d aneɣ-ggen iḍan xyiri. Ceggini iman fus yeǧǧa sennec. Maɛlic, ad tebɣa ad teddud. Maca qwa ad yiwen 80 frank-nni mi txas nessekk. Nefrenik. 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 500 مليون 80 فرنك. Wa, 500 melyun 80 frank. Ad tǧibu 300. 300. Mecḥal ad yezzi di aritiru? Buḥu! Buḥu! Ax min tuɣa ntfarraj pirikula. Uca mi tewweḍ ad tkemmel, nebda ntḥiss s reqna. Cem twariḍ pirikula. Nec twariɣ-t ij n ḥajet nneɣni. Nec twariɣ-t ij n tidet twezwiz. U kur ma tanniḍ tesbaḍ-as, anni twezwiz ktar. Wa ɣam sxarriqeɣ. Nec wa ḥraɣ xarṣ. Anka ufiɣ tudert wa testihej. Nican, nedda timesrayin qesḥent s waṭas. Maca min tra bnadem idda, ixeṣṣ wa ineqq ca ixef-nnes s ixef-nnes. Ad yiri ɣam lḥeqq i min teqqaḍ. Maca nec xseɣ ad jjeɣ ij ufiru n tfawt, yaṣeq gi tudert-inu. Wi yessnen zi s ad tsawent. Yemken tfawt-nni ad tecceɛ gi marra ussan n tudert-inu. Nec d cem ntaca kif kif. U ntwara kif kif. Waxxa awar-nneɣ wa ɣas bu ij n ubrid, maca ntakwaḍ ɣ ij unegga. Ǧi tedda n Ṣaleḥ ta? Tedda n Ṣaleḥ. Maci wan ma teggud. Melmi d-tewwi ddeqi, tani tɣir-as Musa. Cwiṭ ad tessent.